Hais nyob zoo na, tam sim no kuv yuav coj nej pais saib hais tias peb ua yub li cas na. Peb cov yub ib co cov peb ua ces nws twb ntsuab ntsuab li no na. Ntsuab li no lawm ces peb tos, no yog yub txiv lws os. Cov no yog yub txiv lws ces nws loj li no yom. Ces kuv mam thaij tias ua ntej nws yuav los zoo li no peb ua li cas ntej na. Ces peb muab cov tshua yog cov no, cov dub dub li no xwb tab sis thaum es peb ua ces peb muab coj mus tso cov av yom. Cov av no yog ib co av uas koj tso rau ces yus mam li tso noob rau na. Koj tso cov av rau hauv es lub rhuav yees hauv yom, koj muab cov av tso kom thoob rau cov rhuav ces koj muab nws, muab lub pem rov qab coj los ntsia kom nws ib cov av nyuaj ploj txog rau hauv ces koj mam li tso noob rau na, zoo yam no yom. Ces koj muab nias nias li no rau, koj muab nias nias li no rau ces koj mam li tso noob rau na. Ntawm koj yog koj yuav ua yub dab tsi os? Nws ua yub txiv lws na. Saib seb nws yuav ua li cas. Tam sim no ua tau cov av no na, ua tau cov av no lawm. Cov no ces cov ua tau lawm na, cov ua tau ces zoo zoo nkauj mos mos nyoos li no na. Zoo zoo tas zog li os. No ces lub sij hawm peb coj mus cog ces peb mam li rho ntawd xwb na yom. Ces tam sim no nws tab tom muab cov yub, cov noob hauv no, pom cov noob no, tej lub me me aiv zoo yam noob kua txob tsawv xwb mas, rau qhov nws yog noob txiv lws xwb ne yom, ces nws zoo yam yub kua txob. Tam sim no muab hliv rau daim no, muab hliv rau daim no ces mam li muab tso rau hauv. Xuas tus pas no dig yom, ces tso li no, tso ib lub ib lub ib lub li no rau xwb. Thiab thaum tso tau ob lub los tsis ua cas thiab, tab sis tso ib lub ib lub xwb. Tso ib lub ib lub xwb tsis tau noog des ua tsawg rhuav ne yom, ua kom tag cov ntawd no. Ces tso rau hauv lub qhov xwb, nej pom no tso tag ces nws zoo li no. Lub nim no noob ntawd, tso ib lub ib lub ib lub li no rau xwb yom. Muaj lub cav los muab lub cav los ua thiab, tab sis peb tsis muaj cav ces peb xuas tes ua ces ua no. Xuas tes ua li no. Mam dig ib lub ib lub no. Tsis paub tias xyov ib rhuav no muaj pes tsawg lub, ntau ntau. 128 lub qhov. Ces koj tau 128 os. 128 lub qhov ces koj coj mus cog ces tej kab ntev ntev, tau tej kab ntev ntev. Ces tso li no rau, yog yus yuav cog muag no mas yus laib ua ntau ntau rhuav li no yom, ntau ntau teb li no na. Laib ua ntau ntau teb li no na. Tom qab peb rau noob tas ces peb yuav muab cov av coj los plooj yom, rau qhov peb twb muab tswm kom cov noob nws mus tob soj lub sij hawm nws tuaj nws thiaj tsis, nim no yus rho thiaj tsis, nim no tus thiaj tsis laib cag ntiav ntiav na yom, thiaj laib ib thooj ib thooj av xwb. Ces tib no ces peb yuav muab cov av coj los puab rau na, cov av coj los plooj rau kom peb cov noob nws mus nyob tob tob, lub sij hawm thaum peb rho nws cov av thiaj los ntau, peb cog nws thiaj ciaj zoo na yom. Thaum peb tsis tau plooj ces cov no, ho thaum peb plooj tag ces zoo li no. Plooj li no rau. Ua tau ob peb chaw ntawm no. No na, cov peb ua tau no zoo zoo tshaj plaws li. Muab plooj li no rau ces neb ua ob lwm thiab thiaj tiav. Muab tso li no xwb ces nej cog ces nws zoo heev li os. Cog mas zoo zoo tas zog li na. Peb cov khoom teb chaws no tos zoo zoo peb ua li no na. Cov ib co tseem me me aiv no na, cov me me aiv no ces nws nyuam qhuav tuaj xwb os. Ho ib co no ces tab tom pib hlav nplooj, ho cov no ces nws twb pib, yus twb paub tias yog tsob tsi. Ces coj los tso li no na yom, peb muab coj los tso li no, peb lub me nyuam tsev yub no, rau qhov nws yuav txog caij sov ces peb thau tawm tuaj tso sab nraum no yom. Peb tso ib co sab nraum no ces peb thaum ua tiav ntawd tag ces muab nws coj los ywg dej no, ywg dej li no. Ywg li ntawd xwb tiag. Ywg kom ntub ntub no ces ib ob vij tej nws mam tuaj yom. Ib vij ntau nws mam tuaj na. Ywg dej li no xwb. Nco peb lub tsev yub, peb lub tsev yub haib tiag li. Nws ua, nws dev nim tsev qhia nws ua, ces nws ywg tsis zoo. Tshuav ob txhais pem os, mus cug dej hauv tsev. Ok, ces li no xwb tiag, li no tag ces tos tuaj xwb lauj. Tos nws tuaj xwb. Peb tsuas ua li no xwb os. Kuv txiv tab tom los kho peb lub tsev yub no tias peb yuav nqa tuaj tso ntawm no.